massakkut tulliuttai piuminaalaartorujussuupput, tassa tigumisserluni naanneq assaavissaartillugit taanna pilerunarpaa, taamaakkami tigummiassani piareerpai. Tassa allunaasut Kangasaammi taaneqartartigu, assammik illuanik tigummigaluarlugu illuanik tigummiai allunaasamik apparlugit talliartuarluni pilerneqarsimasoq tigummillugit ulikariaqattaassaaq, tassalu taanna allunaasaq talliartortillugit oqimaatsorujorujussuanngoriartortoq kialluunniit takusinnaavaat. Massakkut naannerpaaq atulerpaat 12 centimeter, tassa taanna naannerpaaq. Talerpimmini iluatseriaramiuk massakkut saamimminik. Tassa takusinnaavarput siumut neriutigaa 12 centimeter. Taassuma tulleriissavaa assani avissaaqatereeramigit. Assani attuutillugit naamigooq 22 centimeterimut nuunnissani kissaatigeqqissippaa. Tassa assani avissaartillugit allunaasaq tigummiani saamimminik talerpiata tungaanut tigummisani 22 centimeterimik ammut sinnerlugu periutigaa, aap, aammalu artorsaatigerpasinnguarnagu tassa makippaa. Tassa timini allunaasamut qaqeriarnerani taliisa inissisimaneri assigiinngikkaluarlutik, aap, saamimminik nakuiffeqalaarsimagami saamimminik itigarpaa. Tassa sakkortuupilussuarmik taanna unammineq ingerlappasippaa, Hans Peter Jeremiassenip Sisimiuninngaanneersup imeqattaarnera assut malunnarpoq. Aamma imerusunnassaaq illup iluani kiakkami taanna malunnartussaassaaq. Aap. Aana allunaasaq qulaateriagassani illuttut 12 centimeterimik tallillugu periutigaluarpaa, artortoorpaa. Naamik, tullianunngooq. Tassa malunnarpoq maani allunaartaarfiusumi Inussiimmi innukkiartorpoq aamma. Aap, aajuna. Tassa periutsit oqimaalliartuinnavitsillugit tikerminik tigullugu periaraluarpoq aamma artortoorlugu qiterluni. Aap, tikimminik tunumut misileqqaarallarpaa iluatsillugulu. Saamimminik siumut. Tassa allunaasaq aappaanik inussaminik tamanik tigoriarlugu illuanik tikiinnarminik tigullugu makeriarpoq. Taannalu takusinnaavarput tunumut, Kammalaat, una aatsaannguaq isigisarput tassa nuatsiorni Sisimiuninngaanneersoq. Hans Peter Moon paarlaallugu taagoripput. Tassa nuatsiorniuvoq, nuatsiorneq massakkut ingerlatsivoq allunaariaqattaarnermi sukangasuumik. Siumut iluatsippaa nuatsiorneq. Qiterlerminik allunaasap aappaani tigummiani tunumut. Tassa talerpimmini iluatseriaramiuk saamimminut nuuppoq. Tassa allunaasaq assammik illuanik tigummigaluarlugu assammik aappaanik inussanik kisiisa qiterlinik kisiat atorlugu tassa taakku milliartortissavaat tikeqiterleq mikilara eqeqqut taamatut ingerlasarmata. Suu. Tassa timip suleqatigisinniarnera aamma ajornartorujussuanngortarpoq taakkunani unammeriaatsini. Saamimminik nukii atukkani tamakkiisoq atoramigit kiisalu illuanik qiterliinnarmini soorlu tigumminermigut talimi nukiisa qiterlimi nukii kisiisa atorlugit periuseq ingerlappaa taannalu assut sungiusarluarsimanngikkaanni makinneqarsinnaanngitsutut isikkoqartarpoq kisiannili takusinnaavarput piareersarluarnermigut makitai amerlasoorujussuupput. Tassa maluginiarnartarpoq meeqqat inuusuttuaqqallu ukiuunerani aasamiluunniit allunaariaqattaarneq ingerlaterujoortuartaraat illuatungaanik utoqqaanerumaartut tunuarsimaarfigisarlugu. Kisianni unammissutigiussaassavarsi ullut ilaa. Tassa qaannami unammersuarnermi unammissutit ilaatigut sakkortunerpaartaatut taagorneqarsinnaasarpoq pissutigalugu allunaasaq attuugasaq timimik qasusumik kalluarneqartarami ujallut sanneqqasut kiisalu nukiit atorneqartut siumut tunumullu periarnermini paarlakaalluarlugit atorniartussaagamigit taanna assut sakkortusarpoq. Massakkut. Aap, nallermillugu siumut. Taanna siumuinnaavoq. Nallermillugu iluatsikkamiuk nuatsiarneq tassa Jens Peter paarlaakkaluartigu nuatsiarneq Davidsen Simeoninngaanneersoq. Aap, saamimminik nallermippaa. Siumullu makillugu. Takusinnaavarput tunumut makikkaluaraa kisianni tassa periutsini siumuinnaavoq taanna. Assut nukittuvoq. Tassa oqarluaannarlanga ajoraluartumik tassa ataatsikkut pingasuullutik ingerlanerisa aternik paarlaassuisitseqqajaannartittaramiuk kisianni aaqqippoq nuatsiarneq massakkut malittariaqarput. Aap, assani attutsillugit periarpoq nallermeriarlugu. Saamimminik pereeruni aamma takutinniartussaassavaa nallermillugu nissut illuttut qaqillugit periutigissallugit. Inuusuttuarannguaq taanna nukittungaatsiartorsuusimagunarpoq sivitsorutilerpaa taamatut nukkiuataaginnaavilluni. Suu, taamaappoq. Aap, unippoq. Nuatsiorni. Aap, tassa uninnguatsiarpoq. Aap. Tassa periarneratigut takuneqarsinnaavoq inuusukkaluarluni inersimasunut allaat unammisinnaarpasittutut isikkoqarpoq nuatsiorneq periarneratigut takuarput qanoq nukittutiginersoq taavalu allunaaqattaarneq periutsini qanoq sungiullualereersimatiginersoq. Tassanilu takoreerparput ullut ingerlanerini aamma qajartornikkut aamma assut sukalavoq taanna assut ukiuni kingullerni takussaapput qajartortartut sukalasut taannalu nuannerpoq unammiuaarnermi takusalerlugit. Aap. Massakkut Carl Bjørn Hansen tassa nummer 50-imi nummeqarluni ingerlaartarmat ilisariallaaqaat. Aap. Carl Bjørn Hansen Nuumminngaanneersoq sukangasuumut nuulluni massakkut allunaariaqattaarneq aallartippaa uani isigisinnaagatsinni tassa aajuna ingerlatserujoorpoq. Tassa tassani takuneqarsinnaavoq inuusuttunnguugaluarluni aamma nukittorpasikkaluarluni teknikkimik sungiusarsimanera aamma amigalaartoq. Kisianni tassani sungiussilluarani piukkunnaatilittut aamma inissisimavoq. Tassa periarnerit tamaasa periutsit aalajangersimalluinnaqqissaartut. Aatsaat atorlugit makittoqarsinnaasoq oqarsinnaassagunarpugut. Taamaappoq. Aamma uniulaarlugit pigaanni imminut ilungersuaterujussuarneq taanna qularnaattaqanngitsumik aqqusaarneqartussaassagami. Aap, tassa aajuna takusinnaavarput arriitsunnguamik imminut kivikkiartuaarneq aamma nukinnik assorujorujussuaq tigusisarpoq. Sukkasuumik periuseqarnikkut nukiit annikinnerusut kiisalu qanoq ingerlalluarnissamut aamma apeqqutaasartupilussuupput sukkasuumik periuseqarneq, kissassimaarujoorneq. Aanalu sungiusaasuata ilitsersuuppaa kiillugu allunaasaq. Tassa piukkunnaatiliummat aamma sungiusaasuata misilikkaluarpaa iluatsissinnaasutut takorlooraluarlugu. Tassa misileraajuarneq, misilillattaartuarneq atorneqartarpoq. Periarneq taama pointimut iluaqutaasarmat. Tassa taamaakkami. Uani unammersuarnermi periutsit tamarluinnaasa sungiusarsimagaanni aamma tassami. Kiillugu, kiillugu. Takoriartigu. Tassami qaqeriaannanngoraluarpoq. Qaqiniartussaassaaq kimmiaannavillugu. Tassa uani Nissuni avatatsilluariaraluaruniuk tassami. Aammi. Avatatsiallakkamiuk iluatsikkaluarpaa kisianni ingerlanermini Nissuni nallermeqatitani katattooramiuk. Taanna naluara naliliisartoq qanoq nalilerumaarnerat. Tassa taanna tamaviaarnartartoq uagut isitsinni iluatsikkasugalugu tulluusimaarniartugut naliliisartut isumannguarput sequmikkaangamikku tassalu allatut ajornartarluni. Suu, tassa periutsit tammatsaaliukkat unioqqutinneqarniariartut dommerit oqartarput iluatsinngilaa imaluunniit iluatsippaa. Uanilu takusinnaavarput makiliivikkaluarlugu aamma nakkartoortoq. Taannalu misiliineq ataasiinnavik atorlugu iluatsinniartussaagaluaramiuk tassa iluatsinngilaa. Tassa massakkut pingasuullutik ingerlalerput, ukioqatigiit pingasuullutik ingerlatsilerput. Tassa ataaseq massakkut malittaarput, ataasiinnaap malittaarnissaa pisariaqarami uku periutsit tamarmik assigiinngitsut atorlugit pisut immikkut oqaluttuariniarneq ajornartorujussuugamik. Taamaattumik massakkut Carl Bjørn Hansen. Aap, uanga atertaartiinnartariaqarpunga normugissannguaq. Normu 50-imik normulik massakkut allinnariaqattaarnermik ingerlatserujoorpoq. Alaa naliliisartuugaluarami periarnera tamarmik ajussanngikkaluarput. Naa. Massakkut tassa unammeqataa aamma. Kiillu illuatungaanut. Aaminngooq. Kisianni Nissuni qaqinngitsooramiuk soorlu taamaatiinnarnialeraa. Naamik, naammaertarpoq. Nallermillugu ilitsersuuppaa sungiusaasuata. Siumuinnaq periarneqartartoq. Iluatsikkuniuk pointimik pinissani assut sungiusaasuata angorusukkaluarpasippaa. Nallermillugu assaat avissaartillugit. Tassa ilisimaneqartutut qanoq iliornissaminnik takutitsivigineqartillugu ajoqersuunneqarsinnaapput oqaluullugit kisianni ikiorlugit attorlugit ikioqqusaanngillat namminneq ingerlassapput. Aap, nallermillu ingerlassani soorluuna iluatsikkaa. Aap, nallermillu ingerlassani. Tassa oqaatigilara taamatut allinnariaqattaarnermi ila tilluusartoqaaluttaqarpoq. Aap. Tassa taamaappoq. Ameersoornerit, ameernerit, qaannerit, tilluusarnerit takussaallattaartarunarput. Tassa taamaappoq. Timi oqimaatsoq taamatut allinnaasamut narngullugu peqattaartuartariaqartarami. Tassa. Taavalu allinnariaqattaarnermi ingerlanermini sakkortuseriartuaartinneqartarami periutsit tamarmik taava nillaqquttoornerit arlaatigut nujaartoornermik ujaluni kiggittoornermik ilaatigut kinguneqarsinnaasarput aamma siornatigut unammisartunik takusarpagut. Aajunalu nallermillugu iluatsikkaa. Tassa una Carl Bjørn Hansen ukioq manna aatsaat unammeqataasutut takuarput. Assullu aamma takutitsilluartutut nalilerlutigu aamma maanngaanniit. Ukioq manna aatsaavik unammersuarnermut peqataasut arlalippassuupput, tassa imaappoq imatut paasisariaqassaaq aatsaat peqatigiiffinnut qaannanut ilaasortanngoqqammersoq kisianni assorujussuaq takutilluaqattaartoq paarrunnerup kinngusaqattaarnerup tungaatigut. Suu. Tassa. Tassa ukioq manna assut illoqarfiit tamarmik takutilluarput, sungiusarnerit ingerlanneqarsimapput, peqatigiiffiit qeersimaariartornerat assut sakkortuvoq. Kiisalu isiginiarneqarnerat aamma soqutigineqaleriartoqqinnerallu assut malunnarpoq, taannalu assut nuannersupilussuuvoq, ukiorpassuarni ingerlatsisimalluni qaannamik ilisimasat nutaat soorlu ilaquttat nutaat saqqummeraleraangata assut nuannertartupilussuuvoq. Tassa oqaatigilluinnartigu isiginnaartunut aamma imaluunniit illoqarfimmiunut Inussivimmi allunaariaqattaarneq ingerlanneqarpoq, iserneq akeqanngilaq, tassa kikkulluunniit allunaariaqattaarnermik takunnikusutut isiginnaariarusutut maanngaannaarsinnaapput. Tassalu uku naammassippata naatsorsuutigaara inuusuttuaqqat 17 18 missaani ukiullit ingerlassagusut tassalu taakkunani pissangagisama ilaat nunatsinni allunaariaqattaallaqqinnerpaat Karl Peter Jonathasenikkut pisussaagunarput. Suu, tassa taamaappoq. Taakku angumerisinnaagaanni malittaralugit nuannerluinnassagaluarput. Tassa nunatsinni allunaariaqattaarnerup tungaatigut nuimanerpaat. Jakob Peter, uuma allunaariaqattaarnerup Arctic Winter Gamesimut eqqukkusunneqarnera, ingerlanneqarnera qanormitaava kinguneqarpa massakkut? Tassa aajuku allunaariaqattaarfiit isigisinnaasagut Arctic Winter Gamesimi atornikuusagut. Ukua allunaariaqattaarfiit atorlugit nunat allamiut Arctic Winter Gamesimi peqataasut takutitsiffigisimavagut misileraatillugit. Taannalu suliaq ingerlarusaartussatut isikkoqarpoq. Tassa pappialarsornerujorujussuup kigaallassimaartippaatigut kisianni neriorsuutit ingerlasut pilersaarutit takutikkumaarpaat piffissallit qanoq suliniuteqarnerat ikkumaarnersoq kisianni tassa ukioq 2020-mi Arctic Winter Gamesertoralerpat allunaariaqattaarneq ersarissaqqillugu pisussaassaagut. Aap, tassa alaperna naalluaannarniarlanga ukioq manna Arctic Winter Games ingerlanneqarnerani allunaariaqattaarnermut takutitsigassaq ikkunngissaq aamma takunnittunut alakkarterisunut ilaavoq. Allunaariaqattaarneq misilikkaluanngilaa. Tassa misileqqugaluaratsigu illarisaaginnariarluni ingerlaqqikkami kisianni aperivaatigut sooq Arctic Winter Gamesimut suli ikkussimannginnersoq taannalu Naalakkersuisut siulittaasuat aamma sanianiilluni tusaavaa tassa oqarfigisimavaatigullu matu ammarlugu imminut saaffiginnittoqarpat tapersiummi ingerlaannartumik tunniussimaarluni taannalu assut isumalluarnarpoq. Tassa suliaq ingerlassaaq unikkallarunnanngitsutut. Aap. Takorloorparput. Massakkut taavina allunaariaqattaarnermik ingerlatsissutikkerliusimanerpugut una soorlu. Christian Evaldsen Nuumminngaanneersoq massakkut uani skærmimi takusinnaavarput. Christian Evaldsen Nuumminngaanneersoq massakkut skærmimi takusinnaasarput allunaariaqattaarnermik ingerlatsisoq saniani Malene Amundsenip aapilsinneeqqajaaginnavippara kipiluttunartumik Malene Amundsenip massakkut qanoq iliuusissaanik suutulliunnerai oqaluutillattaarlugu ilitsersuutillattaarpaa. Unikkaallakkallarpoq soorluuna immaqa aap imeqqaarniartoq illorsuup ilua kiakkami taamak assoruinnarfigalugu kiattaqassagunarami. Tassa inuusuttuaq 15-17-illu akornanni ukiullit massakkut nammakkerluni. Uani nammattaa nammakkiussaa meeqqani 5 kiiluugami inuusuttuaqqani qanoq 10 kiilunngorpa? Tassa 15-ininngaanniit qummut nukappissat 10 kiilu nammanniartussaavaat unalu Titsimik taajortagarput taaguuteqartoq Christian Evaldsen mikisunnguugami assut paarlaanneqarpasittutut isikkoqaraluarpoq 5 kiilumik atititileraluartoq. Qujanartumik eqeersimaarnermikkut 10 kiilumik atisiteriarlugu tassa piareersarnialerpaat. Uuma Christian Evaldsenip ukioq manna peqataaqartup aamma takutilluarpaa kinngusaarnerit, allunaaqattaarnerit, qajartornerit kusanartumik aamma naammassillugit suli ingerlavoq assullu siunissamut piukkunnartutut aasiit isikkoqarpoq. Eqaatsuugami ujalerippasilluni teknikki ingerlaannaq atisani tassa uani takuteqqippajaasi tassa siumut utimullu nukiit paarlakaanneri sungiuteriivippai. Tassa qajaasaarneq 10 kiilu nammallugu timiminut oqimaalequtsiullugu taakkulu periaatsit assigiinngitsunngorlugit ingerlassavai massakkut iluatsinngitsuulaarpaa. Aamma marloriarnermini siulliit oqitsunnguamik naammasseriarlugu aappassaani makeqqarluinnaramiuk taamaasilluni nukiit teknikki atukkani illuanut tallinik paarlaateriaramigit tassa aqunnissai nalunartutut isikkoqaleramik kisianni aajuna tallimariarluni qipissalluni piareerpoq. Tassani pikkunartupilussuarmik pisoqartarpoq. Nukiit paarlakaajaanneri tallimariarlunilu uterlugulu qipinermi silaq aallaqqajaasaqaaq. Taavalu nukiit paarlakaajaanneri aneersaarulunnartupilussuupput taakkua periarneri. Kisianni uani ajornartorsiortigarpasinngivippaa. Taama. Aap. Tassa ajornarsiartorujoorpoq, oqimaalliartorpoq. Pissanganarpoq utimut iluatsissanerai. Ja, arriillilluinnalivillunilu naammassivoq. Aap, iluatsippai. Iluatsippai. Naammassaariarneq soorluuna tullinnguukka. Tassa oqaatigeriikkatillu suut pilernerai ajoqersuullugulu oqaluunneqarsinnaapput kisianni attorlugit allalluunniit ikiorneqaqqusaanngillat. Naammassaariarneq tutilluni. Tassani periutsimi pingaaruteqarluinnarpoq nissut ingerlaqatigisinnissaat. Taamaasilluni anguneqartarami oqimaannerpaaq anguneqartarluni. Tassanilu Christian Evaldsenip takutitsilluartorujussuulluni ingerlappai. Aap, ajunngitsumik iluatsippai. Aap. Massakkut ai, tassa nissut qangattarlugit, qangatalluni. Natermut tunngannaq tuteqqanani. Imminut qangattaateriarluni uleriaraluarpoq. Kisianni tassa iluatsinngitsooraq takusinnaagatsigu tullia. Ingilluni. Qallunaat tigullugit siumut utimullu. Iluatsikkai takusinnaavarput. Issakatsiarluni issianinni malillugu oqimaassusaa uani allanngortarpoq. Timip nalorujunneqartup allunaasamiitinniarnera sakkortusisarpoq. Taannalu Christian Evaldsenip takutilluartupilussuullugu pivoq. Tukimut ingilluni. Siumut. Alla. Iluatsippaa. Tunumut siuffaana naluara misilinniarnera. Nakkalersoq iluatsippaa. Tassa, aap, tassani pillukartuunerit takussaasut ullormanna takuakka. Tukimut ingeqqanermi nissut illuanut nuutseriarneri assut ajornartarput. Uanilu siumut periarnermini takutippaa, aamma pillukartoorluni. Aamma pillukartoorpoq. Tassani naluara tunumut misilissanera. Aap, misilinniarpasippaa. Naamik. Tallit paarlatsillugit. Tallit paarlatsillugit. Taanna siumut ingerlanneqartarpoq. Aap, iluatsinngitsoorpaa. Tunumullu. Aap, siumut iluatsinngitsooriaramiuk tunumut misilinniarpasippaa. Tassa taassuma assut ajornarnerat takusarparput timip narlorissitinniarnissaa assut tassani oqimaatsupilussuuvoq qanorluunniit oqitsigaluaraanni uleriarnermi, timip siumut makittaassumik uleriarnissaa assut ajornartupilussuuvoq. Qupaloraarsuusaarneq. Ai, siumut makikkaluarluni, siumut nakkaannartoorami. Tunumut misilissanerpaa. Tassa allunaasaq tummisaa immaqa katassanngilaq. Suu. Taamatut qupaloraarsuusaarneq. Nikorfanermisut ileqqittussaagami ulereeruni. Tunumut misilinnialerpaa. Aamma nakkarpoq. Pillukaasoorpaa. Tassa iluatsinngikkaa oqartariaqarpugut. Kisitsineq tallormillugu. Uani imminut qangattaannermi sekundit tamarmik pointeqarput tassani pissanganarpoq Christian Evaldsenip qanoq sivisutigisumik imminut qangattaateqqasinnaanersoq. Aap, sungiusaasoq Malene Amundsen eqqaamanngitsuulaarsimagunarlugu Sungiusaasoqatini saaffigaa qanoq iliortoqassanersoq. Aap, Jensi ilitsersuuppaa. Pissanganarpoq Christian Evaldsen qanoq 27-simik imminut qangattaateqqassinnaanersoq. Takusinnaavarput minikitulluinnarpoq. Mikisunngoriaramilu oqitsunnguulluni. Talluni assami qaanut qangattarpoq. Tassa illuinnarmini imminut qangattaateqqasinnaanera assut kusanarpoq. En, to, tre, fire, fem, seks, fem, seks sekundit missaanni assut kusanarpoq. Qungujulaarpunga sanni nalunaaqutarsuaq issarluni aallartimmat qungujorujussuaannarpunga. Taava tullia iluatsinngitsoorunaraajunnaas. Suu, imminut qangattaatiinnartussaagami. Aap. Allunaasaq tiguinnariarlugu, allunaasaq, talluni peqillugu silaannarmi uninngalluni. Suu, aap. Tassa taanna aamma oqimaatsit ilagaat taannalu. Nukittulluinnartut ilaatigut takutittarpaat 3 sekundit. Angullugu taamatut imminut qangatittoqarsinnaasoq. Aap. Aatsaannguaq tassa massakkut ingerlatsisuupput Christian Evaldsenip illuatungaani aajuna Isaias Berthelsen Sisimiuninngaanneersoq aallartittoq takusinnaavarput. Kisianni tassa uani Christian Evaldsen malittarivarput. Tassa suut periassanerai naluarneqaraangat suut peqatai ikiuukkiartortarpai oqerluukkiartorlugu. Christian Evaldsen takutippaa tiguinnarlugu, assaa navissaartillugu, pallortillugu, nerfallartillugu, siumut tunumullu talerpimmut periareerlugu massakkut saamini misilippaa siumut tulleriissiinnarlugu tunumut. Aap, kaajallaguppaa. Assorsuaq ingerlalluarpoq, mikisunnguugaluarluni ukiumut sanilliullugu mikigaluarluni assorujussuaq ingerlalluarpoq. Alla. Alla. Assooqatigilaarluarpara. Aap, tassa uani inussani atuuteqqaannavittussaavai. Takusinnaavarpullu aamma sungiusaasuata assooqatigiluaraa. Tassa isiginnaaginnaraluarluni assut assoqarnartarpoq. Tassami timi tamarmi qangattaanniarneqarnera assut sakkortusarpoq. Tassa allunaasat allunaariaqattaarfiit marloqiusat sukangaqatigilluinnartussaassapput, taamaattumik misillattaarneqartuartut takusinnaavakka. Suu. Arlaat qasungannerulaalersimanersoq. Aap. Allunaariaqattaarfinnik nakkutilliisut oqaluupput. Immaqa arlaatigut qasukkartoqalaarsimammat. Kisianni aana Christian Evaldsen suli periarpoq. Dommereqarfimmut sungiusaasuit saaffiginnillattaarput arlaatigut qanoq piniarnerput ukua. Paatsuungasaqarnerit allallu eqqortumik ingerlassappata dommerit aperineqartariaqartaramik, tassa taakkua suna tamaat aalajangersugarigamikku aamma taakkua aalajangigaat atorneqartussaassagamik, taamaattumik kukkunaveersaarneq tassani malunnarluartarpoq. Eqqortumik ingerlatsiniarneq eqqarsaatigalugu. Tassa uani dommeriuvoq, Kalaallit Nunaanni allunaaqattaarnerpaat ilaat Carl Peter Jonathansen. Periutsit tamarluinnangajaasa makittarpai. Assorsuaq uanga nammineq kissaatigigaluaqaara aallakaatitsinitut ingerlanerani Carl Peter. Aallakaatitsissasoq taamaalilluni malittariarluarsinnaassagaluaratsigu, aallaqqaaterpiaannik allunaariaqattaarnermi periuserpassuit qanoq ingerlanneqartarneri taamaalillutik takusinnaassagaluaratsigit. Taama Pingaaruteqarluinnartuugaluarami tamakku, tamakkiusattumik pigilernissaat toqqortaatisut. Tassa nusuinnarlugu nerfallaartillugit massakkut assani attuutsillugit periarnialerpoq tunumut. Tassa Christian Evaldsen iluatsitsilluataavilluni allunaasaq qulaattaarpaa. Assut aamma pikkunarpasippaa allunaarattaarnini oqitsunnguugaluarluni qasujaassuseq aamma apeqqutaalersaarami 30 minutsit iluanni amerlanerpaanik periuseqarniarsarineq. Aap, nusuinnarlugu assaat pallortillugit uleriarneq tunumut iluatsippaa, siumut misilissanerpaa. Periutsit ila ajornartorsiutigerpasinngivillugit periarlugit illuatungaanut periarnermi nukkiorpasinnerusarpoq, iluatsinngitsuulaartarpoq, taanna maluginiarninni ajornarpoq. Suu. Tassa ukiorpassuarni allunaaqattaartartut ersertarput qanoq sungiusarluarsimatigineri. Tassa ilaatigut isigisinnaasarpugut allunaaqattaartut ajornanngitsuaqqamik illuaniit illuanut makeqattaarsinnaavaat timertik talerpimmut saammalluunniit periaraluarpat teknikkigilluinnarlutik periartarput. Tassa Heini Biilmann Sisimiuninngaanneersoq tullinnguuttoq oqaatigineqarpoq aajunalu. Heini piareeriartorpoq. Erniinnannguaq aallartissalluni. Massakkut malittarisassarput Christian Evaldsen Nuumminngaanneersoq ingerlarujoorpoq. Suut periassannerai oqaloqatigiissutigineqartarluni. Tassa halv timep iluani periarfissaqarami suli ingerlaqqissinnaavoq. Aap, aajuna takusinnaavarput Heini kissasserpoq. Allunaaqattaarfimmut qaqilluni. Dommerit utaqqiisaa tulleriiginnavillugit periutsit atugassani misilittarpai. Pingaaruteqarluinnarami aamma kissassersimanissaq saamimmut talerpimmut periagassani tulleriiginnavillugit ingerlasussaagami. Heini soorlu ingerlalluartussatut tassa uku misilittakkani artorsaatigerpasinngivippai. Suu, pissanganarpoq aallaqqaataani ingerlanerani qasujaassutsini qanoq atorluarumaartiginera tassani timi qasujartuaarnermini teknikki nalunarsiartortutut pisarami. Aajuna ilitsersuivoq. Tassa misilittagaqartuut aperineqapallattarput nalorsalernermi, taannalu assut kusanarpoq illoqarfiit immikkoortiteraatik imminnut ikioqatigiilluinnaqqissaarlutik pilersimapput. Tammatsaaliuineq ikioqatigiillutik ingerlatarigamikku unammisartuugaluarlutik tassa ukiuni kingullerni takussaaleriartorpoq imminnut apereqattaarneq, taannalu imminnut akisaqattaarlutik kusanartupilussuarmik ingerlattarpaat. Tassa taanna maluginiarnartartoq. Unamminermi massakkut soorlu assersuutigalugu unamminermi akerarikkaluarput imminnut unammigaluarput, kisianni tassa nalorsartoqalersillugu suminngaanniit pinerit apeqqutaatinnagit imminnut ikioqatigiinneq, ajoqersuuteqatigiinneq, suu, taakkua ingerlanneqartut malunnartoq. Assut malunnarpoq, unammiuaaraluarlutik illoqarfikkuutaartumik guldinik, sølvinik, bronzenillu katersigaluarlutik ikioqatigiinnerat assut ukiuni kingullerni erseriartorpoq, taannalu Qaanaap Kattuffianninngaanniit kusanartutut isigaarput, tassami illoqarfikkuutaarlutik tamarmik assigiimmik ingerlataqaramik tammatsaaliuineq qaannamik ingerlataqarneq aamma sutigut tamatigut artornarfeqarami peqatigiiffilerineq qajartortitsineq assigisaallu tamarmik tassami, tamarmik paasisimalluarlugu ingerlatarigamikku. Kiillugu aana Christian Evaldsen ingerlannialerpaa. Tassa allunaasaq keeqqaannavillugu, allunaasaq qulaanniartussaavaa. Tassanilu takusinnaavarput assut artorsaatigigaa. Aamma imaannaanavianngilaq tigummillugulu kimmillugulu, timit taamaat allunaasamut tutsigut qanillisiivillugu taamatut ulikariarniarneq imaannaanngitsorujussuussaassaaq. Tassa taamaappoq. Uani ukioq manna misigineqartoq, allunaaqattaarneq silami ingerlattarsimasarput. Ukioq manna misigineqarpoq illup iluani. Taanna assut nuannerpoq. Massakkumullu ajutoorfiunngitsumik timi kissassimaartiinnavillugu pisoqarnera assut nuannerpoq. Aap, naanneq 12 centimeteri. Allunaasaq talerpimmini tigummiani 12 centimeterimik tallillugu allunaasaq qaqqutinngitsoorpaa. Tassalu uku tulliuttut misilissanik unigit ajornarsiartussat talliartornertik ilutigalugu qaqqunniarnera, timip qaqinniarnera uuma allunaasaq qarsunniagasut tungaanut ajornarsigaluttuinnartussaassalluni. Suu, taamaappoq. Tassa maanngaanniit takusinnaavarput. Soorluuna periagassaat titsileraat sungiusaasuisa periagassaanik ujarlerput. Aap, periagassat. Tikerminik. Tassa tikerminik. Periarsinnaagaa oqarfigigaluarpaa. Kisianni soorluuna artorpasikkaa. Qiterleq. Kisianni qiterlerminik misilinnialerpaa. Tassa qaqqunniartussaagaluarpoq imminut allunaasaq qulaallugu tunumut. Taanna. Aap. Iluatsaatanguarpaa. Tassa assammik illuanik tigummigaluarlugu illuanik qiterlinik kisiat iluaqutigalugu timini allunaasaq qarsullugu ingerlatinniartussaagamiuk iluatsinngitsoolaarpaa. Tassa ujaloriinneq, ujallup ujaloriinneq tassani apeqqutaasorujorujussuussaaq inussat kisiisa atorlutik eqeqqummik pigaangamik. Tassa eqeqqui ujalorissorsuusarsimassapput. Tassa taamaappoq. Uanga unammisartutut sukaruttorama sungiusartillunga eqeqqunnik taamatut makeriarnialeruttorlunga eqeqqunnik amussittoorlunga seqqortoorujussuarnikuuvunga taanna ujallunik ulorianartumik kinguneqartitsisinnaasarpoq. Sungiusarluarsimatilluni, qanorluunniit sungiusarluarsimatigaluarani qasulernerup takutitsisinnaasarpaa aamma ajutoornerit kisianni uani qujanartumik ullumikkumut takunngilarput taamatut nukimmini pillukaattoortuni. Aap. Taleq qipillugu. Allunaasamut tunumuinnaq ingerlanneqartarpoq. Taleq qipillugu iluatsikkaa maluginiarsinnaavoq. Assaat avissaartillugit aamma assaat katillugit aamma periarneqartarpoq. Takusanarluinnartumik takutitsivoq. Assoruataarnissaaq una mikigami allunaasaq qutsiarmut taamatut inissinniassagut kisianni timinni qangattarteqqaarlugu angisuut natermut tummaannaraluartik iluarsisinnaasaraat mikisut. Timertik qangattaateqqaarlugu aatsaat pisarmat. Tassa taamaappoq. Aap, nallormillugu. Tassa uani malunnakanneraluarluni aatsaat ukua sakkortusinerit misileralerai kisianni kusanarluinnartumik aamma takutitsivoq nukittulluinnarnera malunnarpoq. Tassa oqaasinnguaq taanna taassuma tigummilluataarunarpaa mikisut malunnartumik. Ila. Tuatsippa. Aap, assaat tutsillugit. Aap, talerpimmut. Qaraluassanani. Qaraluassanani imminut qangattaateqqaannavik tulleriiaappai. Tassa uani takuneqarsinnaavoq taliisigut ujallut aak ingerlaarfia suanngariartortarpoq, assorornera malillugu, nukiit atorneqartut saqqummeralersarput. Sungiusarluarsimanerlu taakkunani pullattoornermini akiulluarnerpaaq tassa makittakkamini paarinnilluarsinnaasarpoq. Nallermillugu illuttut qaqillugit makeriutiginagulu aqqarami uani pissanganarpoq qanoq makeriassanersoq. Ai, imminut qaqqutinngitsoorpoq. Suussagami. Tassa. Imaannaanavianngilaq piginnaaneqarluinnanngikkaanni qarluuminaatsussaassagami. Tassa nissut talillu atorlugit uppatimi qitinilu qaqinniartussaagaluarpaa allunaasaq qarsullugu. Aap, periatsit tulliuttut ilaat allunaat marluk katinngasut siumut tunumullu periarneqartartoq misilinniarpasippaa. Tassa uani malugineqarsinnaavoq siumut tunumullu periagassaavoq. Allunaat immikkut tigummigaluarlugit imminnut avissaartinnagit. Tassa nukittuinnarani eqaatsiusariaqarpoq. Aammalu minnerunngitsumik qassivitsuusariaqarluni. Nukipparujorujussuarnik atuisartut malunnartarpoq. Tassa naammassippoq aat unippa. Soorluuna unittoq. Tassa uanngaanniit takulluannginnakku. Aap, oqaatigineqarami Heini Biilmann tullinnguuttoq. Tassa. Sungiusaasuata suli periagassaqarnersoq ujarleraluarpoq. Kisianni tassa naluara minutsit naammassigassaat killeqarnersut. Tassa sungiusaasuisa ujarliuttuarpaat. Sungiusaasuata ujarliuppaa. Aajuna nassaassuppaat kaallugu. Tassa tigummiarnera nissuminik kaattussaagamiuk seeqqumi tunuanik. Tassa siumut periartussaavoq nissuni tassaniitinnavillugu. Tassanilu sungiusaasuata misilikkaluaramiuk nalorsakannerpoq. Aatsaat, immaqa tassa aatsaat. Kaappaa siumut qaqiniartussaagaluarpoq. Tassa assani nissuminik nanerlugu qarsutseriartussaassagaluarpoq kisianni tassa iluatsinnginnamiuk. Qanormigooq? Tunumut. Tunumut. Aamma, aamma katattoorlugu. Tassa sungiusaasuisa pointit annerpaat pineqarsinnaavoq soorunami pissarsiarusukkaa malunnarami. Aap. Oqaatigineqarpoq. Unittoq. Aap. Nuannerpoq taamatut takutitsilluartigalutik pisut. Nuannerpoq. Aamma nuannarineqarpaluttuupilussuarmik tiguneqarput. Aap, aammami tupinnanngilaq tassa Nuummioqatigigamikku taanna malunnartarpoq. Isiginnaartut amerliartornerit malunnarput, ualiartornerat. Tassalu oqaatigeqqiinnarsinnaavara maani Inussivimmi allunaariaqattaarnerat ingerlanneqartut akeqanngitsumik isiginnaariarneqarsinnaammata. Tassalu massakkut ungasinngitsunnguakkut qularnanngitsumik nunatsinni allunaariaqattaarnermi nerup ingerlanneqartarnerani piginnaaneqarnerpaat aallartittussaassapput. Assi namminneq oqalugusiarsinnaammata tulliuttoq aallartinnissaanut, immaqa uagut unikaallalaanngualaarsinnaagaluarpugut ikani tamussernialaarsinnaagatta aamma minutsit tallimat qulit missaanni.